Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar temsirt-agi tamaynut, tayeḍnin. Ass-agi, ad wen-d-awiɣ ɣef tkarḍa tamegzut. Takarḍa-agi tamegzut, d ayen i sseqdacem yal ass, d acu kan ur tessinem ara isem-agi, isem-is. Takarḍa, ma nmuqel d acu-tt tkarḍa, takarḍa, s tefransist qqaren-as carte, s teglizit qqaren-as card. D awal i d-yusan si tmaceɣt, d ayen daɣen i d awal daɣen i ufiɣ deg umawal n Dda Lmulud. Takarḍa. Ihi, takarḍa-agi, sseqdacem-tt yal ass, sseqdacem-tt i wakken ad txellṣem yes, neɣ ad tjebdem idrimen. Tella daɣen i d umsinek-nwen, neɣ d passport-nwen. Tella ula di tilifun ufus-nwen, acku tella takarḍa-agi, qqaren-as takarḍa SIM. Ihi, takarḍa-agi, mačči d menwala, s tefransist qqaren-as carte à puce, anamek yesɛa une puce. S teglizit qqaren-as chip card. D acu kan, s teglizit ssexdamen aṭas smart card. Smart, anamek-is intelligent. Ihi, d annect-agi i yi-ǧǧan fkiɣ-as sin yismawen. S teglizit, imi d-qqaren akka smart card, qqareɣ-as takarḍa tamegzut, tamegzut, intelligent, wagi iwulem d akken tura tessnem-tt, ma tḍefrem-d akk timsirin akk i iɛeddan. S tefransist, imi s-qqaren aṭas carte à puce, nezmer ad s-nini takarḍa ucerrun, acku acerrun-agi, ma waliɣ, muqleɣ awal-agi n chip s teglizit, chip card, chip, anamek-is une lamelle. Ufiɣ-d di teqbaylit d akken qqar cerren, couper en lamelles, neɣ acerrun, une lamelle. Ihi, tzemrem ad d-tinim d akken takarḍa ucerrun yusa-d si chip card. Ihi, ẓret ihi, gget di lbal-nwen d akken acerrun ihi d la puce, mi ara tefransist i theddrem aṭas. Ihi, deg ucerrun-agi, acerrun-agi d aselkim amecṭuḥ. Ihi, aselkim amecṭuḥ qqaren-as amikruselkim. Ihi, amikruselkim, ma ifad d aselkim, teẓram d akken yella askar, askar c'est un processeur, askar, ma d amecṭuḥ mliḥ ad s-nini amikru askar, amikruskar, microprocesseur, amikruskar. Yella daɣen ma ifad d amikruselkim neɣ d aselkim amecṭuḥ. Ma yella uskar neɣ amikruskar, ad tili tkatut neɣ tacfawit. Ihi takatut-agi d nettat iḥerzen, akken i wen-d-nniɣ yakan, ihallen s wayes yesselḥay umikruskar-agi. Ihi ẓret d akken deg ucerrun, acerrun-agi d amikruselkim, deg way dduklen akk wallalen-agi deg-s, i wakken ad selḥun ihallen. Ma twalim deg umedya takarḍa-agi n lbanka, tesɛa amikuz, carré. Amikuz-agi, mačči d netta i d acerrun, mačči d netta d amikruselkim. Wagi d amikuz aliktrunan, daxel-is acerrun-agi neɣ amikruselkim-agi d tineqqiṭ. Ma d tineqqiṭ daxel gar plastik-agi yellan akkagi n tkarḍa-agi akked amikuz-agi aliktrunan, ma tettwalim. Daɣen ma teṭṭfem amsinek neɣ apaspuṛ, ẓret d akken i daɣen tella, yella ucerrun-agi, yella umikruselkim-agi, d acu kan yeffer deg usebter-agi ur tettwalim ara, yella dagi, yeffer deg umsinek-agi. Cfut kan d akken takarḍa tamegzut neɣ takarḍa ucerrun, d takarḍa i tesseqdacem, tella-d di talɣiwin yemxallafen, ad tezmer ad tili d takarḍa n lbanka, ad tili d takarḍa SIM way tessexdamem daxel n tilifun ufus, tezmer ad tili deg umsinek-nwen, deg passport-nwen. Tella ula tili-d daɣen i d acerrun, ula am tebzimt deg iceṭṭiḍen, ɣer ma terram tamawt, ma daɣen akkagi aceṭṭiḍ, triku, aserwal neɣ ḥaǧa, tetteddu-d akken i am tebzimt. Temcubar annect-agi, ihi ula d tagi, am lkaɣeḍ, ula d tagi tesɛa daxel akkagi acerrun, yella deg-s akkagi amikruselkim. Ihi ẓret d akken tikarḍiwin-agi timegza mačči ciṭ i yettnuzun. Ass-a, nnig n 5 imelyaren n tkarḍiwin di ssuq deg umaḍal i yellan. Akken kra n tkarḍiwin i tesseqdacem, teẓram d acu-tent, llant ahat tiyaḍ ur tesɛim ara. Acu kan, deg wannar n yemxallafen, llant ihi tkarḍiwin-agi. Deg wannar n tedrimt, akken i wen-d-nniɣ yakan, tesɛam takarḍa-agi n lbanka, swayes tzemrem ad txellṣem, tzemrem daɣen ad d-taɣem yis, tzemrem daɣen ad tjebdem idrimen yis. I tetteddu tkarḍa-agi n lbanka s ilugan i ttwaxedmen, qqaren-asen ilugan EMV, Europay, Mastercard, Visa. D ilugan-agi i teṭṭafar i wakken alugen, c'est des règles, neɣ d aneggaf, aneggaf, un protocole, teṭṭafar aneggaf, teṭṭafar ilugan, i wakken ma txellṣem neɣ ma tjebdem idrimen, ẓret dakken mačči kan akkagi tettwaxdem, tesɛa ilugan i teṭṭafar. Ayɣer ilugan-agi wulmen? I useḥbiber, i uḥraz n yidrimen-nwen ladɣa. Ihi, deg wannar nniḍen, yella wannar n uɛqal n yimdanen. Teẓram dakken i wakken ad d-tbeggnem d acu, d anwi tellam, iwulem dakken ad d-tesneɛtem takarḍa, takarḍa-agi qqaren n tmagit, carte d'identité, neɣ ad d-tesneɛtem amsineg, apaspuṛ. Ass-agi, imsineg akk d ibiométren, biométrique, ihi amsineg abiométri. Tella tkarḍa daɣen, takarḍiwin nniḍen, am tkarḍa unelmad, takarḍa uselmad, i wakken, acku neɣ n teṛmist, mi ara tettekkam di teṛmist, txeddmem di teṛmist, tesɛam ahat takarḍa i d-yettbegginen d akken tellam seg ixeddamen-agi, teṛmist-agi neɣ uɣerbaz ar tagra. Yella wannar-agi daɣen n usiwel, annar usiwel, tesɛam akk tilifun ufus, ass-agi, i yal tilifun ufus tella tkarḍa SIM. SIM, qqaren SIM i wawal-agi, Subscriber Identity Module. S takarḍa-ya SIM-agi i tettwassnem deg usenfar Télécom. Deg umedya dagi Fransa, yella asenfar Bouygues, yella Orange, yella SFR ar tegra. Wigad-agi irkelli, wakken ad tettwaɛeqlem ar ɣur-sen, wakken ad tilim ar ɣur-sen, ad tkelsem ar ɣur-sen, neɣ ad ken-issin, ad ken-issin usenfar-agi n Télécom, iwulem dakken ad ken-icidd ar, neɣ kenwi tettucaddem ar tkarḍa-agi SIM. I daɣen takarḍa-agi SIM tetteddu s ilugan nniḍen, qqaren-asen ETSI, European Telecommunication Standard Institute, dɣa d aɣerbaz-agi ilugan i d-yennan, i d-yefkan ilugan swayes ad teddu tkarḍa-agi SIM. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ d akken wigad i d-yettwalin, i d-yettḥessisen, i d-yettwalin tavidyut-agi, ẓret d akken ilugan-agi mxalafen di Marikan ufella, di Kanada akked Marikan, sɛan ilugan nniḍen. D acu kan, ilugan-agi ETSI ttwaxedmen di Tefriqt, di l'Europe, di Marikan n wadda, ttwaxedmen daɣen di l'Asie. Acu kan, di Marikan ufella, sseqdacen ilugan nniḍen. Yella daɣen annar n tujjya, teẓram d akken i wakken ad tdawim, mi fat yella yiwen d amuḍin, yesɛa daɣen takarḍa. Yal tamurt amek i s-qqaren, dagi di Fransa qqaren-as carte vitale, carte SIS di Belgique, i llant tkarḍiwin nniḍen, yal tamurt amek i s-teqqar. Kif kif, ula d tigad-agi sɛant irkul akken s-ihwa tella tkarḍa s tettwaqdec, yal takarḍa-agi tesɛa acarun, ma d-nini acarun, anamek-is tesɛa mikru uselkim. Ihi akk mcubant. Yella daɣen annar n usiweḍ, akken teẓram, anda timdinin anda llan imitruyen, neɣ akkagi, iwulem d akken ad tesqedcem takarḍa, dagi di Lpari qqaren-as Pass Navigo, iwulem ad tesɛum Pass Navigo akken ad truḥem deg umitru, di Londres sɛan Oyster, ar taggara, yal tamdint amek i s-qqaren, d acu kan, d takarḍa, akka, am tkarḍiwin-agi akk nniḍen, akken i wen-d-nniɣ, yal takarḍa tesɛa acarun, anamek-is tesɛa amikru uselkim, i iteddun s umikru usekkar, yesɛa ihallen, i wakken ad iselḥu amikru usekkar iselḥayen ihallen-agi. I yal takarḍa tesɛa tawuri-ines, tesɛa le rôle, tawuri-ines tettemxalaf ɛla ḥsab n wannar deg wayeg i tt-nesseqdec. Takarḍa-agi tamegzut neɣ takarḍa-agi ucarun, ẓret d akken tesɛa amezruy. Takarḍa-agi tlul-d di Fransa, ɣas ma aṭas imusnawen i d-yefkan tikti-agi n tkarḍa. Tesɛa amezruy tkarḍa-agi, yernu tebna ɣef kraḍ tgejda. Tella tagejda-agi tebna ɣef tgejda-agi taliktṛunit, ɣef tgejda-agi, neɣ tagejdit-agi tasenselkimt, neɣ akked tgejdit awgelhen. Awgelhen-agi s la cryptographie, cryptologie neɣ cryptographie, ad d-nawi awal di taggara n temsirt-agi. Ihi tlata n tgejda-agi fkant-d sin yixfawen. Yiwen yixef yefka-d takarḍa m tkatut. Takarḍa-agi m tkatut tesɛa kan tacfawit, tesɛa kan takatut i wakken ad teḥrez tilɣa. Ur tesɛi ara mikru usekkar, ur tesɛi ara mikru uselkim. Tḥerrez kan d ayagi. Ma d ixef nniḍen, yefka-d takarḍa s umikru mnenniḍ, micro-circuit, un circuit imnenniḍ, neɣ amikru mnenniḍ, neɣ amikru uselkim. neɣ mikru-sker, mikru-sker. Ihi, takarḍa-agi s umikru-sker, neɣ s umikru-selkim, tesɛa aselkim, tesɛa askar i wakken ad d-ilhu d ihallen, tesɛa ihi tazmert, azal xir tinna kan ay sɛun tacfawit neɣ takatut i wakken ad teḥrez tilɣa. Tagi takarḍa-agi s umikru nniḍen, neɣ s umikru-selkim, neɣ s umikru-sker, tesɛa azal kter, acku nezmer ad s-nernu ihallen, ad tt-nesseqdec akken ɣ-ihwa. Ihi, yal abrid ma d-nawi ɣef umezruy-agi n tkarḍa tamegzut, nebder-d yal abrid yiwen qqaren-as René Barjavel, i d-isuffɣen ungal, isem-is La Nuit des Temps di 1967. Di 1967, cfut kan d akken ulac tikarḍa-agi timegza, ur d-llint ara, ur tent-nesseqdac ara, ur tent-nessin ara, ur neẓri akk amek akkagi, tikti-agi. D acu kan netta, iɣer akka d-nettmeslay fell-as, acku deg ungal-nni-ines, tusa-yas-d tikti, deg uqerruy-is, yessefhem-d d amek ad txellṣeḍ. Yewwi-d awal ɣef yiwen n ugdud ur nelli ara akka di tilawt, di ddunit. Agdud-agi, yal amdan yesɛa taxatemt, taxatemt-nni yezmer ad tt-isekcem deg imeɣri i wakken ad ixelleṣ yes. Mi d-issefhem akka, axelleṣ-nni, yakk amek ad txellṣeḍ s txatemt-nni n wemdan, tban-d dakken amek akka nettxelliṣ yiwen n ubrid, yiwen n ubrid, amek i nettxelliṣ tura akkagi s tkarḍa-agi n lbanka. Dɣa, yal abrid ma d-nawi amezruy ɣef tkarḍa tamegzut neɣ takarḍa ucarun, ur nezmir ara, ur d-nbedder ara René Barjavel, i d-isfehmen amek ad txellṣeḍ s txatemt, ass-agi mačči d taxatemt, d takarḍa n lbanka neɣ takarḍa, acku netta yessefhem-d amek irkul ad txedmeḍ, am akken d ayen i nesseqdec imir-nni. Ihi dagi, deg yixfawen-agi, llan yismawen. Yella wagi, Castrucci, d Amarikani, Arimura, d Ajapuni, yella Deltloff, d Alalmani. Llan wakk wigad-agi, wwin-d akk tikti n tkarḍa-agi tamegzut neɣ takarḍa-agi ucarun. D acu kan ayen xedmen, yeqqim kan d lekwaɣeḍ, yeqqim kan d les brevets, d tinmirin, tinmirin, les brevets, yeqqim kan akkagi d tinmirin. Ulac win i yumnen, ulac taṛmist i yumnen i wakken ad d-tesnulfu takarḍa-agi. Ihi ma twalim akk medden-agi, llan kra deg-sen Ifransisen, am Roland Moreno, netta ixdem-d yiwen ucarun, yiwet n tkarḍa-agi ucarun. Ma twaliḍ gar netta akked wiyaḍ, yeqdec akked Schlumberger, akked yiwet teṛmist qqaren Schlumberger, d nettat i t-iɛawnen i wakken ad issali tigad-agi, tikarḍiwin-agi n tkatut, i wakken ad lḥunt, ad nzent. Si tama nniḍen, yella Michel Hugon akked Guillou, d sin Ifransisen daɣen, i d-isnulfan takarḍa-agi s umikruselkim. Dɣa Hugon ixeddem di teṛmist Bull, d nettat i t-iɛawnen i wakken ad d-issufeɣ tikarḍiwin-agi i yesɛan amikruselkim. Dɣa newwi-d awal fell-asen, Roland Moreno d Michel Hugon. Roland Moreno, tikti tamezwarut neɣ acerrun amezwaru, atah akkagi t-id-isnulfa, qqaren-as un prototype, acku d ass amezwaru acerrun-agi isebgen-d d akken nezmer ad t-nesseqdec. Ihi acerrun-agi amenzu, iga-t-id s txatemt, tikti-nni n ucerrun, isuli-t-id d taxatemt, qqaren-d akk d akken, dɣa yewwi-t-id seg ungal-agi n René Barjavel di 1900, i d-yewwin ɣef annect-agi di 1967, akken i wen-d-nniɣ, yal amdan deg ugdud-agi i ixayel, i iwala akkagi, ur nelli ara di tilawt, di tidet, d acu kan, yal yiwen ad ixelleṣ s txatemt, mačči d takarḍa i nesɛa akkagi, tura, nesseqdec tura. Ihi akken twalam, acerrun amezwaru yewwi-t-id Roland Moreno d taxatemt. Teqqim akkagi, di temzikknin, ttawin taxatemt-agi akken ad tt-walin medden. Teẓram yakan ass-agi, ma tesqedcem takarḍa-nwen n lbanka, yal abrid tettakem i yixef-nni, anda akken ad txellṣem, neɣ i yixef-nni ansa d-tjebdem idrimen, ixef akken ad wen-d-iniɣ terminal, ixef uxelleṣ, neɣ imeɣri, lecteur, neɣ imeɣri d win ay yeɣren takarḍa-agi-nwen, teẓram d akken iwulem ad s-tefkem tangalt, tangalt c'est un code, tangalt tuffirt, acku ulac win ay iwulem ad yissin tangalt-agi, ala kenwi weḥd-wen. Ma d-tefkem tangalt-agi, le code, ma d-tefkem tangalt-agi, code PIN, tangalt-agi PIN, yal abrid, ma la tɛerqem tlata neɣ kraḍ iberdan, takarḍa-nni-nwen d ayen ur tetteddu ara. Annect-agi d ayen i tesseqdacem, d ayen teẓram. Ihi, ilugan-agi, tangalt, yerna kraḍ iberdan, ma teccḍem deg-s, d ayen ur tetteddu ara, ur tleḥḥu ara, d ayen i d-isnulfa Rolland Moreno. Di tkarḍa-agi-ines, takarḍa-agi tkatut, tesɛa takatut, tesɛa anda tḥerzeḍ tilɣa. D acu kan, tesɛa daɣen yiwen n wahil ur nezmir ara ad t-nbeddel. Qqaren-as la logique câblée, tameẓla tagatwant. Tameẓla, c'est logique, tagatwant, câblée, le câble. Ihi tameẓla-agi tagatwant, tella-d amahil ur nezmir ara ad t-nbeddel. Yura i lebda daxel n tkarḍa-agi n tkatut. D winna kan i mu nessawal, ur nezmir ara ad t-nbeddel. Di wagi yella di 1974. Di 1977, Michel Ugon yefka-d tikti tamezwarut amek ad nesseqdec takarḍa yesɛan amikruskar. Dɣa tamezwarut-nni, takarḍa tamezwarut, isemma-yas CP8. Di sin iseggasen lḥan, sina, yessufeɣ-d takarḍa tamenzut yesɛan amikruskar di 1979. Annect-agi ur yezmir ara ad t-ixdem weḥd-s, yella di termist Bull, termist-nni Bull i t-iɛawnen i wakken ad isali aṭas n tkarḍiwin-agi s umikruskar. Si tama nniḍen, Michel Ugon ikemmel, issufeɣ-d tikarḍiwin, tikarḍiwin-agi n tkatut, ɛawdin, d ayen i nesseqdec, dɣa di tmenyinat, di tesɛinat, ahat ass-agi ur ẓriɣ ma yella dɣa llant. Tikarḍiwin-agi n tilifun, mačči d tikarḍiwin SIM, mačči d tagad-agi yetteddun di tilifun ufus, ma tecfam, yella yiwet tallit anda nesɛa tixxamin n tilifun deg iberdan, ad tkecmeḍ ad tesɛuḍ, ad d-taɣeḍ takarḍa-agi n tilifun, ad tesɛeddiḍ yiwen n yimeɣri daxel n texxamt n tilifun n ubrid, syenna ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, anda k-yehwa ad tessiwleḍ, ad tesqedceḍ takarḍa-nni alamma temmut, mi temmut d ayenni. Ihi tikarḍiwin-agi, tikarḍiwin bnant ɣef tkarḍa n tkatut n Rolland Moreno. Dɣa imar-nni, i wakken ad d-ffɣent tkarḍiwin-agi, yella iqeddec akked yiwet n termist qqaren-as Schlumberger. I Schlumberger-nni texdem akked France Télécom i wakken ad d-snulfun tikarḍiwin-agi n tilifun n ubrid. Aṭas i zenzen seg-sent, aṭas i nesseqdec daɣen i nekni seg-sent. Dɣa qqarent-as am tagi, amek i wen-tt-id-fkiɣ akka, qqaren-asent des télécartes. Imar-nni, atah, dagi 50 de les unités, tneqqiḍin, ad sqedcem, mi kfant 50-agi tneqqiḍin, neɣ mi kfant dayen, ad tḍeqqrem. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ sin wawalen ɣef Michel Ugon akked Roland Moreno. Michel Ugon d bnadem i ssneɣ. Ẓriɣ-t dagi di Paris. D netta i d-iseqsan fell-i di 2010. Ruḥeɣ ẓriɣ-t-id. Yenna-yi-d tanemmirt aṭas, aṭas i temsirin i txeddmeḍ ɣef tkarḍa-agi Ucarun. Yeǧǧa-yaneɣ di 2012. Michel Ugon, daɣen, ur ẓriɣ ara akkagi, d acu kan, aṭas i tira i uriɣ akked-s, les emails, uriɣ-ten akked-s di 2016. Aṭas daɣen i tiktiwin i d-ifka ɣef temsirin i d-ttakeɣ akkagi ɣef tkarḍiwin n Ucarun. Sɛiɣ kra akkagi deg yedlisen i d-ifka, atan jemɛeɣ-ten, akked imagraden des articles, ɣef i d-iwwin akkagi dɣa ass-agi d amezruy. Dɣa aṭas n tiktiwin i d-ifka, ula deg umezruy-agi, ma d-neḥku, ma d-awiɣ ɣef umezruy-agi n tkerḍiwin-agi, d awayen deg way ccḍeɣ, d netta i d-inan amek ad t-gerrzeɣ. Yeǧǧa-yaneɣ ula d netta di 2021. Yefka-asen ṛṛeḥma di sin, imi i ɣ-ǧǧan. Bɣiɣ ihi ad wen-d-iniɣ kra, ad d-awiɣ ɣef kra n talliyin, dɣa deg wayeg tikerḍiwin-agi beddlent lecɣal. Dɣa tamezwarut di 1983, nniɣ-awen-d akken i takerḍiwin-agi lulent-d di Fransa, s imusnawen-agi, s lmendad n Ifransisen-agi ɣef i wen-d-mmeslayeɣ, d wiyaḍ. I tikerḍiwin timezwura di 1983, d timezwura i usiwel s tilifun, akken wen-d-nniɣ, di texxamin n ubrid di Fransa. Mačči d tagi, di tkerḍiwin-agi SIM, qqaren SIM tura, yellan di tilifun ufus. Di 1985, llant-d 16 imelyan n tkerḍiwin n lbanka. I dɣa akkagi s lemɛawna n lbankat, ḍefren tatiknulujit-agi n Michel Hugon, I dɣa snulfan-d tikerḍiwin-agi deg i yesɛan askar neɣ amikruskar amecṭuḥ, yeẓra-t d akken 16 imelyan i n tkerḍiwin-agi n lbanka i d-sulin, yerna ferqen-tent irkelli, zuzren-tent akk ɣef wagad i tent-iḥwaǧen, i tent-iseqdacen. Di 1987, nulfan-d ilugan imezwura. Llan, ẓret d akken llan ilugan i sseqdacen di Fransa i wakken ad sqedcen tikerḍiwin-agi. D acu kan, ma ur lḥin ara, ur ttwassnen ara deg umaḍal. Si 1987, llan-d ilugan igraɣlanen imezwura, i kan ilugan ad ilin d igraɣlanen, iwulem d akken ad d-telhu yid-sent wayen mu qqaren l'ISO, International Organization for Standardization, iwulem d akken ad d-telhu yid-sen termist-agi neɣ tagraɣlant. Di 1989, dagi d-nulfant tikerḍiwin n ayen mu neqqar ass-agi SIM, qqaren-asent imar-nni GSM, tikerḍiwin GSM, tikerḍiwin SIM i nesseqdac seg imar-nni ar ass-a di tilifun n ufus-nneɣ. Di 1992, di Fransa, uɣalent akk tikerḍiwin sɛant askar. Ṭṭaxren-asent i tagad deg yesɛan takatut, ǧǧan-tent, rran-tent akk s umikruskar. Di 1999, dagi d-nulfant tikerḍiwin-agi n tezmert neɣ n tujjya, dagi di Fransa qqaren-as carte vitale, d takerḍiwt, d takerḍa i nesseqdac i tezmert, yal yiwen ad d-yas s tkerḍa-ines. Ihi, imar-nni ssulin-d ugar n 40 imelyan di Fransa n tkerḍiwin-agi n tezmert neɣ n tujjya. Di 2004, yella-d unagraw n lexlaṣ iḍefren alugan, qqaren-as EMV, Europay, Mastercard, Visa. Ẓret d akken meqbel 2004, llan ilugan i wakken i uxelleṣ, ilugan, ẓret akken am unegaf, am protocole, iwulem ad teḍfer takerḍiwt-nni, takerḍa n lbanka, i wakken ad txellṣem s-yes. Llan ilugan-agi di Fransa, d acu kan, yal tamurt tesɛa ilugan-is. Si 2004, uɣalen irkelli tabaɛen ilugan-agi EMV di yal amkan. Deg useggas-agi daɣen n 2004, llant-d tikerḍiwin timezwura n lexlaṣ, mebla anali, mebla anali, anamek-is d akken tzemreḍ ad txellṣeḍ s tkerḍa-agi, mebla ma tkecmeḍ s daxel uqemmuc umeɣri. Imeɣri, c'est le lecteur, neɣ deg yixef, neɣ yixef terminal, ixef n lexlaṣ, mebla ma tkecmeḍ deg yixef n lexlaṣ. Ad tt-tesserseḍ kan d tama-s. D acu kan, ma twalim, si 2004 i llant teknulujit-agi tedda. D acu kan, armi d-ilḥeq, armi d-iwweḍ lkuvid, i swayes medden uɣalen ur ugaden ara, uɣalen ad ttxelliṣen s-yes. Ayɣer? Acku mi d-iwweḍ lkuvid, uɣalen medden wa yettagad wa, wa yettagad ad inal wa, uɣalen ugaden irkelli deg yixef-nni n lexlaṣ, terminal de paiement, ugaden ad ten-nalen, i wakken ad nnalen tiqeffalin-nni swayes ad sersen tangalt PIN-nsen. Tangalt, c'est le code PIN. Teẓram d akken ma txellṣem s tkarḍa-agi n lbanka, iwulem akken ad d-tefkem tangalt PIN. Tangalt-nni, iwulem akken ad tennalem tiqeffalin n yixef, i wakken ad d-tefkem tangalt-nni-nwen. Ihi, i wakken ur s-nnalen ara medden, uɣalen qeblen i wakken takarḍa-nni ad tennal kan akka ciṭṭaḥ ixef-nni uxelleṣ, mebla ma nnalen nutni tiqeffilin-agi i wakken ad d-fken tangalt n PIN-nsen. S wannect-agi, swayes tura si 2020, ɛawdin tura medden irkul, i dɣa dagi di tmura-agi yuẓan ar zdat, ula d taxwist, i wakken ad tt-xellṣen, ur d-sɛin ara ṣṣerf s tkarḍiwt-agi n lbanka, ad tt-issers d tama n yixef-agi uxelleṣ, dɣa d ayen idrimen-nni ad ttwakksen, mebla ma yennul ixef-nni neɣ yefka-d tangalt-ines. Llant snat n talɣiwin n tkarḍiwin-agi, tkarḍiwin-agi ucerrun neɣ timegza. Aṭas deg-wen i yesseqdacen tikarḍiwin-agi, teẓram d akken tikwal iwulem ad tkecmem takarḍa deg uqemmuc imeɣri, imeɣri c'est le lecteur, imeɣri neɣ ixef, ixef c'est terminal. Iwulem d akken ad tt-tkecmem daxel imeɣri-agi, daxel n yixef, i wakken ad wen-d-tefk idrimen, i wakken ad txellṣem. Ma yella d takarḍa n lbanka, daɣen ad wen-d-fkeɣ amedya upaspuṛ, ur teḥwaǧem ara ad tt-tkecmem deg imeɣri, akken i wen-d-nniɣ. Ad tt-tsersem kan tama imeɣri neɣ tama n yixef, ad t-id-iɣer. D annect-agi i ɣ-iǧǧan Neqqar-d llant snat talɣiwin n tkerḍiwin. Llant tagad tikerḍiwin iwulem anali n yixef neɣ imeɣri, llant daɣen tikerḍiwin mebla anali n yixef. I tikerḍiwin neɣ takerḍa, tella tkerḍa s unali, tella tkerḍa mebla anali. Di tkerḍiwin s unali, llan daɣen snat talɣiwin. Llant, ɣas takerḍa mebla anali, yezmer ad tesɛu amikruskar, amikruselkim. Tezmer daɣen ad tili takerḍa m tkatut. Nniɣ-awen-d dakken takerḍa m tkatut d tin yesɛan, yeẓḍa deg-s yiwen n wahil ur nettbeddil ara. Qqaren-as tameẓla tagatwant. Acku yeẓḍa ɣef yiwen-is yiwwas kan, alamma tḍeqqrem-tt, alamma tekfa, alamma temmut. Ma yella d takerḍa yesɛan amikruskar neɣ amikruselkim, teẓram dakken nezmer ad nbeddel ihalen, nezmer ad nesnerni ihalen daxel-is, ihi tesɛa azal kter. D acu kan, yemxalaf umi tt-nesseqdac. Yella, di kra, deg umedya ma tebɣam, llant tkerḍiwin s unali neɣ bla anali, yezmer ur neḥwaǧ ara aṭas amikruskar deg-s. Dɣa ad tili d tixfif kan, ad tesɛu kan takatut. Ihi di tkerḍiwin-agi llant tagad s unali, di tkerḍiwin s unali zemrent ad sɛunt amikruskar neɣ ur sɛunt ara, d acu kan, ẓret dakken tuget deg-sent sɛant akk amikruskar. Di tkerḍiwin-agi mebla anali, daɣen kif kif, nezmer ad nesɛu tikerḍiwin yesɛan amikruskar, llant tagad ur nesɛi ara. Dɣa deg umedya, di tkerḍiwin-agi yesɛan amikruskar, teẓram dakken tikerḍiwin n lbanka, tagad s wass i tettxelliṣem, tagad s wass i tjebbdem idrimen, sɛant akk amikruskar. I tigad-agi, ma sɛunt ticreḍt-agi, ayen akka ticreḍt-agi, anamek-is dakken tzemrem ad tesqedcem takerḍa-agi s unali n yixef, neɣ mebla anali n yixef. Tagi, anamek-is dakken tzemrem ad tesqedcem mebla anali n yixef. D acu kan, qqaren-as double interface, dual interface s teglizit, acku nezmer ad tt-nessexdem, ad tt-nessekcem deg yixef akken ad d-nejbed idrimen, nezmer daɣen ad nennal kan ixef i wakken ad nxelleṣ yis-s. S tefransist qqaren à contact neɣ sans contact. S unali neɣ mebla anali. Ihi tikerḍiwin-agi n lbanka yellan ass-agi, akk sɛant, tzemremt ad tesqedcem s unali deg yixef, ad tt-tekcem deg uqemmuc deg yixef neɣ imeɣri. Tzemrem daɣen ad tesqerbem kan takerḍa-agi ar s yixef i wakken ad txellṣem yis-s. Qqaren-as ihi mebla anali. Nesɛa tagad ur sɛint ara amikruskar, tagad ur nesɛi ara amikruskar, xedmet, deg umedya ma yella truḥem l'hôtel, neɣ truḥem, neɣ tebɣam ad tekcem, llan akkagi di teṛmisin, neɣ iɣerbaz, anda i wakken ad tkecmem ar di texxamt, iwulem dakken ad tesneɛtem takerḍa ar s imeɣri i wakken ad teldi tewwurt. Tigad-nni, ɛawdin, tikerḍiwin-agi qqarent-asent les badges, badge d'accès, ur sɛint ara, ɛawdin ur sɛint ara amikruskar, sɛant kan takatut, takatut-nni yella uṭṭun i swayes yettɛaqal-itent yimeɣri wakken ad yeldi tawwurt. Dɣa, d acu i yessemxallafen takerḍa yesɛan unali neɣ tin ur nesɛi ara anali? Ẓret tin mebla anali, iwulem dakken ad tesɛu, akken neẓra akken amikruskar, ad twalim da, mebla, s unali neɣ mebla anali, d yiwet n tkerḍa, yiwet n tkerḍa n lbanka. Ihi tzemrem ad, akken wen-d-nniɣ, ad txellṣem yis-s neɣ ad tjebdem idrimen, ad tt-tkecmem daxel uqemmuc n yixef. Izmer daɣen ad tesqerbem kan, imi ad tesqerbem amek ad teddu, amek i leḥḥunt tilɣa, mi fat ur tenṭiḍ ara ar s ixef, amek tilɣa, amek i tettmeslay takerḍa-agi akked imeɣri neɣ akked yixef. Ẓret dakken takerḍa-agi tesɛa acerrun, acerrun iniɣ-awen d amikruselkim, daxel-agi. D acu kan, tesɛa daɣen i taska, taska, nniɣ-awen-d une antenne. Ihi, ẓret dakken takerḍa-agi mebla anali, i wakken ad teddu kan ma tesqerbem ar s ixef mebla ma teskecmem-tt daxel n yixef-nni, ẓret dakken tesɛa acerrun, acerrun-agi i nesseqdac yal abrid di tkerḍa, meɛna tesɛa daɣen taska-agi d zzyada, tesɛa-tt i wakken ad tmeslay s tayyugin, s les ondes, ad tmeslay s tayyugin akked yixef mebla ma yeɣra-tt yixef-agi, mebla ma tekcem daxel n yixef-iw kan ad tt-id-iɣer. I d annect-agi d amgared gar snat-agi talɣiwin-agi n tkerḍiwin. Bɣiɣ kan daɣen dagi ad wen-d-iniɣ amek i d-nessalay tikerḍiwin-agi. Ẓret dakken, akka am yal taɣawsa, iwulem dakken ad tt-nessali di lluzin. Ass amezwaru yakk, takerḍa-agi, takerḍa n plastik neɣ tezmer ad tili s wudem nniḍen. D acu kan, ad nhedder kan ɣef tikerḍiwin-agi yesɛan plastik, i nesseqdac yal ass, nɛawen di tezmert, i lbanka, ar tegla. Ihi ma tt-nessali tkerḍiwin-agi, ad d-alint d ass amezwaru di lluzin. Di lluzin i s-trennun anagraw n wammud. Cfut kan anagraw n wammud, nniɣ-awen-d un système d'exploitation. Anagraw, système, ammud, exploitation. Ihi, tikerḍiwin-agi mi sɛant amikruselkim, amselkim ameqqran, sɛant anagraw n wammud. I di lluzin i t-sserkaben, i t-ssalayen. Sina tt-id-ceggɛen ar teṛmist nniḍen. Taṛmist nniḍen, di tmura nniḍen ur ssineɣ, ur ẓriɣ ara d ismawen-nsent. Dagi di Fransa tella, taṛmist Thales neɣ Idemia. D tagad-agi i yessalayen, d tagad-agi izuzuren, yessalayen, izuzuren, ttceggiɛen-d tikerḍiwin-agi. Ihi ẓret, ma nessali takerḍa, seg wass amezwaru neẓra iwumi-tt. Mi ara d takerḍa SIM i tilifun tban, d anagraw n wammud ines. Ma yella d tin i uxelleṣ, tin n lbanka, ilaq anagraw n wammud nniḍen. Ihi, di lluzin yakan, i nessalay anagraw n wammud ilaqen, si lluzin i neẓra ma yella d takerḍa-agi ad telḥu i tilifun neɣ ad telḥu i uxelleṣ. Ma d-taweḍ ar teṛmist-nni tiznuzun, akka am Thales, Idemia, d nutenti ay yernun isnasen nniḍen. Isnasen, asnas, ma tecfam, application, isnasen, application au pluriel. Ihi isnasen-agi, ad nernu, neɣ ad ternu teṛmist-agi i s-d-iznuzun, teẓra d akken ma yella d anagraw n wammud yettwaqedcen, yettwaxedmen i tkerḍa n tilifun, isnasen daɣen ad ddun kifkif, ad ddun i unagraw-agi. Isnasen-agi d wagi ad nesseqdec i tilifun, i tkerḍa n tilifun. Ma yella uxelleṣ n lbanka, isnasen-agi uxelleṣ mxallafen. Ihi akken i tt-nebna s unagraw n wammud seg wass amezwaru, akken ad ḍefren yisnasen-agi, ad tessali teṛmist-agi i t-iznuzun. Taṛmist-agi umi ad tezzenz, ad tezzenz i teṛmisin nniḍen, izmer ad tezzenz i lbanka, ma yella d takarḍa n uxelleṣ, izmer ad tezzenz i usefraken-agi, télécom, ma yella d takarḍa n tilifun, i usiwel. Ihi, ma d-awḍent ar lbanka-yagi neɣ s asekraf-agi Télécom, d acu s-d-xeddmen? D lbanka-yagi i yessnen imsaɣen-ines, imsaɣen, c'est les clients. I lbanka tessen imsaɣen-agi-ines. Akkenni isefrak-agi n Télécom tessen imsaɣen-ines. Dɣa d nettat i ken-issnen, i yessnen isem-nwen, i melmi d-tlulem, d nettat ay icudden. Ihi, takarḍa-yagi n lbanka, neɣ takarḍa-agi n tilifun, nettat ad ken-icidden ar ɣur-wen, kenwi, acku tin akkenni i yessulin takarḍa, i yezzenzen takarḍa i lbanka, ur ken-tessin ara. Ur tessin ara amsaɣ client, ur ken-tessin ara d amsaɣ. Ihi, d anwa ken-issnen? D lbanka akked i txeddmem, ken-issnen, neɣ asefrak-nni n tilifun neɣ télécom, i wiɣer i d-tuɣem akkenni, takarḍa SIM, d nutni i ken-issnen, ssnen ismawen-nwen, ssnen melmi d-tlulem, ssnen anda tzedɣem, ar taggara. Nettat i ken-issnen d amsaɣ, ihi d nettat ay icudden talɣiwin-nwen, tilɣanin-nwen, ad tcid ar tkarḍa-nni i awen-d-tceggeɛ. Ihi di tkarḍa-nni lbanka, ma awen-d-tceggeɛ lbanka takarḍa, awen-d-tceggeɛ takarḍa, tcudd-itt ar ɣur-wen, ar yisem-nwen, ar tesɛa, teẓram takarḍa n lbanka tesɛa uṭṭun, uṭṭun-nni icudd ar ɣur-wen, ar s isem-nwen, yerna trennu-d tisura n tɣellist, taɣellist sécurité informatique, sécurité, i wakken ad tesseḥbiber ɣef tilɣa i ken-iɛnan, i wakken ayen akk ad tceggeɛ tilɣa s tkarḍa-nni-nwen, ad ilint, ḥerzent s tsura-agi n tɣellist. Ad wen-d-iniɣ di taggara n temsirt-agi amek i tetteddu, amek i tteddun lecɣal. Dagi bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ dakken di yal aḥric tella teṛmist yemxallafen ay yessalin irennun ciṭ ciṭ i tkarḍa-agi, ad wen-d-tceggeɛ lbanka neɣ ad wen-d-iceggeɛ usefrak-agi Télécom. Mi tt-id-teṭṭfem, Syin ad tesselḥum tkarḍa-agi, ad tesqedcem. Tikwal, akka am tkarḍa n lbanka, ad wen-d-tini lbanka, dayen, dayen ihi takarḍa-agi xas ḍeqqret-tt, ad wen-d-ceggɛeɣ tamaynut. Ihi ad teddu alamma temmut tkarḍa-agi. Tikwal ma tɛerqem di tangalt PIN, code PIN, tangalt PIN, ma tɛerqem deg-s, neɣ a wi tt-yufan, truḥ-awen, yufa-tt yiwen, yefka-d tangalt ur tṣeḥḥa ara, takarḍa-nni-nwen ad temmet. Ad temmet, acku ur tetteddu ara, tɛukkel. Iwulem dakken ad tessiwlem i lbanka-nwen, neɣ ad tessiwlem i usefrak télécom-nwen, i wakken ad wen-d-iceggeɛ takarḍa nniḍen. Dɣa ma nemmeslay-d ɣef yiferdisen n tkarḍa-agi, tkarḍa ucerru neɣ tkarḍa timegzit, nezmer ad d-nini d akken llan kraḍ iferdisen. Teẓram yakk ma teṭṭfem takarḍa-agi, tesɛa ṭṭaqa deg-s d plastik swayes i tettwaxdem. Ihi takarḍa-agi tesɛa plastik-agi, ṭṭaqa deg-s d plastik. Yerna ma tmuqlem mliḥ, yiwet n tama, mi ara dɣa ṭṭfeɣ takarḍa-agi n lbanka, yiwet n tama ad tafem uṭṭunen i tesɛam akkagi i wakken ad txellṣem s-yes. Di tama nniḍen, sdeffir-ines, tesɛam yiwet tesfift taberkant. Tasfift-agi taberkant, d tin umi qqaren tasfift timedkart, la piste magnétique, d ayen yellan tettwalim akkagi, d ayen daɣen, d ayen i neḥrez deg ucerrun, i yellan daɣen di tasfift-agi timedkart. Ayɣer i tt-nerna, ayɣer i tt-rnan wigad i tt-yessulin? Acku llan kra imeɣra, kra ixfawen, ur qqaren ara, mazal ur qqaren ara di acerrun, neɣ amikruselkim-agi yellan daxel tkarḍa. Qqaren, mazal qqaren tasfift-agi timedkart. D acu kan, ma nwali akka deg umaḍal, ɛawdin, ixfawen-agi, ɛawdin, mačči s waṭas i d-qqimen. Ulac aṭas. Akka ar zdat, ad ten-kksen akk, i wakken ad qqimen kan ixfawen yeqqaren tikarḍiwin yesɛan akkagi acerrun. Ihi, aferdis amezwaru d takarḍa-agi n plastik, yernu si tama tesɛa tasfift timedkart, si tama nniḍen timedkart magnétique, piste magnétique, neɣ tamagnut, akken tebɣam init-as. Yella uferdis-agi aliktrunan, aferdis-agi aliktrunan d ayen tettwalim di tkarḍa. Tagi, amkuẓ-agi, carré, amkuẓ-agi neɣ aferdis-agi aliktrunan, mačči d netta i d acerrun, akken i wen-d-nniɣ, daxel-is, i timqiṭ tamecṭuḥt i yellan d acerrun. Wagad-agi, aferdis-agi aliktrunan, yettɛawan kan i wakken-nni ma teskecmem takarḍa ar s ixef, ar s imeɣri, wagi ata d imeɣri, imi d-yeqqar takarḍa-agi, ma tt-tekcem uqemmuc-agi imeɣri, ihi imeɣri-nni ad yuɣal ad icudd ar, yakk, ar tferdit-agi iliktrunan, i wakken ad tɛeddi trisiti, i wakken ad d-iɣer tilɣa yellan daxel ucerrun, acerrun ad iniɣ, akken d-iniɣ d amecṭuḥ, ur nettwali ara, yella-d gar plastik-agi akked aferdis-agi iliktrunan. Yeffer-it, iɣumm-it. Ihi, ma la nemmeslay-d ɣef ucerrun, acerrun, ihi, d amnenniḍ-agi n silicium, nniɣ-t-id dagi, d acu kan, akken d-nniɣ d amecṭuḥ mliḥ, mliḥ. Amnenniḍ-agi n silicium, d acu-t? D amikruselkim, yesɛan amikruskar, d askar amecṭuḥ, yerna yesɛa takatut, tikuta, i wakken ad iḥrez tilɣa. Ihi d aselkim amecṭuḥ i yellan deg ucerrun-agi, yuzga-d gar aferdis aliktrunan akked takarḍa-agi n plastik. Ihi ma nmuqel acerrun-agi, akken as-neqqar la puce s tefransist neɣ chip s teglizit, d acu nniɣ-awen d akken d amikru uselkim, d aselkim amecṭuḥ, d acu yesɛa? Yesɛa askar. I ma teẓram, akkagi deg iselkimen i tesseqdacem ass-agi, qqaren-awen-d irkelli, ahat akka, d askar-agi-nwen, 64 ibiten, qqaren-as, s 64 ibiten i yessexdam. Akka akk iskaren i nesseqdac ass-agi, akka imaynuten. D acu kan, di tkarḍa, mazal tiknulujit taqdimt, acku ma yella nessemɣer, askar ad yesseqdec awalen n 64 ibiten, ilaq-as littseɛ i wakken ad t-nerr di tkarḍa-agi. Netta llan alugan i wakken acerrun ad yili d amecṭuḥ, ur yettimɣur ara di plastik-nni akken ad nessers, neɣ d acu-tagi i yeǧǧan taswiɛt-agi, i askar yellan deg ucerrun-agi, yesseqdac kan awalen yesɛan 8 ibiten, neɣ 16 ibiten, neɣ 32 ibiten. Ibiten, c'est bit. Bits s teglizit, bit s trumit. D awal akk amecṭuḥ irkelli, d aḥerfi, yesɛa kan yiwen neɣ ulac, akken teẓram, bit, binaire, yesɛa kan sin izwilen, d yiwen neɣ d ulac. Ihi, microscanner-agi yesseqdac kan awalen, yal awal yesɛa 8 ibiten neɣ 16 ibiten neɣ 32 ibiten. Dɣa dagi, ata d imedya di kra iskaren i nezmer ad nesseqdec i tetiknulujit-agi. Daɣen deg ucerrun-agi, akken ur d-qqareɣ imi d amikruselkim, yesɛa tikuta, yesɛa takatut qqaren-as RAM, Random Access Memory. Takatut-agi d tamecṭuḥt di tezmert. Acku tḥerz ara aṭas, tesɛa aṭas n littseɛ, ukan ad teḥrez aṭas ihalen daxel. Ur neḥwaǧ ara ad timɣur, acku telha kan i wakken ad neḥrez deg-s ihalen i yesseqdac uskar. Askar d netta i yesselkamen ihalen-agi. D acu ihalen-agi? Iwulem d akken i wen-d-nniɣ di temsirin timezwura, iwulem ad ten-nerr meqbel di tkatut-agi RAM, Random Access Memory, ad ten-nerr di tagi, i wakken syenna ad tt-id-yettekkes askar neɣ amikruskar, i wakken ad tt-id-iɣer, ad tt-iselkem. Ta daɣen takatut tayeḍnin neɣ tikuta tiyaḍ, tella takatut EEPROM, tella takatut flash. Tagi mačči di snat i ttilint, tettili yiwet neɣ tayeḍnin, yiwet seg-sent kan i yettilin deg ucerrun. D acu i d imunfant? Sɛant tazmert meqqren ciṭṭaḥ kter n tinna n Random Access Memory neɣ RAM. Acu kan dagi tḥerz isefka d isnasen, isefka ma tecfam d les données, isnasen, asnas, isnasen, application, programme, ihalen daɣen. Isefka-yagi d isnasen, ayɣer i ten-nettarra di tkuta-yagi? Nettarra-ten dagi i wakken ad ten-neḥrez ur ttruḥun ara. Acku ayen akk ay nerr, ihalen akk ay nerr di takuta-agi n RAM, ttruḥun, ma ulac trisiti, ayen yellan deg-s, mi tecɛel, ad qqimen ihalen, ma yella texsi, ad iruḥ akk ayen yellan deg-s. Tikuta-agi EEPROM neɣ flash, ttɣimin-d deg-s, di tgemi, i tettusemma d takatut n weḥraz, d tinna i nḥerrez isnasen akked yisefka, ur nebɣi ara ad ruḥen. Ma yella daɣen tella takatut nniḍen qqaren-as ROM, Read Only Memory, tagi, attan akken ad twalim tazmert-ines meqqret. D acu kan, deg-s i nettarra anagraw n wammud. Anagraw n wammud, cfut kan, nenna-d dakken isem-is système d'exploitation, anagraw, système, ammud, exploitation. D anagraw n wammud, ihi anagraw-agi, ur ilaq ara ad twalim akken am Windows neɣ Linux, meqqrit, kan ad ddmeḍ Linux neɣ Windows, ur d-yettazgi ara di tezmert-agi n takatut-agi ROM, ur d-yettazgi ara. Ihi anagraw-agi n wammud i nettarra, nettarra-t d amecṭuḥ, yenfeɛ kan ma yella d takarḍa i neswaxdem i tilifun, tesɛa kan anagraw n wammud ay ileḥḥun akked tilifun, ma yella d takarḍa n lbanka, ihi ixelleṣ. Tinna kan, ad yili kan anagraw n wammud yettwaxedmen i wannect-a, anagraw n wammud-agi meqqer, ɛla ḥsab tkarḍa-agi ucerrun. D acu kan, ma yella nmuqel akkagi, tazmert-agi-ines akked uselkim i nesseqdac akked ass-agi, tazmert-agi mecṭuḥet aṭas, aṭas. Ad tent-nwali am mikruselkim, ahat, neɣ asemselkim n tmenyin, neɣ tesɛinat. Yella daɣen amikruskar nniḍen, ẓret dakken tikarḍiwin-agi kul ucerrun neɣ tikarḍiwin-agi timegza, ṭṭaqa deg-sent d yiwen umeslay i nesseqdac, qqaren-as Java Card. Neɣ tatiknulujit Java Card i yesseqdacen Java, d ameslay Java i tessnem yakan, ugad ahat akka i yesɛan, i ixeddmen ihalen, neɣ lḥaǧa i yesserun ihalen, ssnen tatiknulujit-agi n Java, mi tagi qqaren-as Java Card, Java Card s teglizit, acku tettwaxdem kan i tkarḍiwin. Ddmen kan amur amecṭuḥ si teknulujit-agi Java, sxedmen-t, acku ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ tatiknulujit n Java i nessexdam deg iselkimen, neɣ deg iqeddacen, les serveurs, deg iqeddacen, ur nezmir ara ad d-neddem tinna akken i s lekmal-is ad tt-id-nerr di, twalam tazmert-agi n tkarḍiwin mecṭuḥet. Ihi neddem-d kan amur amecṭuḥ, nerra-t di tkarḍa-agi, ẓret dakken tikarḍiwin n wass-agi, dɣa, ladɣa di tikarḍiwin SIM, ula d tagad-agi n lbanka, tiɣin, ula d nutenti, atan tatiknulujit-agi, Java Card-agi i iɛeddan, i ssexdamen. Ihi wakken imi fatihallen uran s Java Card, s umeslay n Java Card, llant tkarḍiwin yesɛan amikruskar i wakken ad srekment, s lemɣawla, ad d-ɣrent ihalen-agi yuran s Java Card, akken ayen i iceɣlen akk ad t-xedmen, akk ad t-xedmen s lemɣawla. Yella daɣen amikruskar, daɣen yettwaxedmen kan i ugelhen. Agelhen-agi ẓriɣ mačči d awal i t-nesseqdac di teqbaylit, d acu kan d awal sseqdacen Imucaɣ, ma bɣun ad d-inin crypter des données, chiffrer des données, s tefransist, neṣṣaḥ ur neqqar ara crypter. Crypter, seg wawal n teglizit, encryption, s teglizit i qqaren encryption, cryptage, mais s tefransist, llan wigad i d-iqqaren, d imeɣnasen, llan wigad iqqaren cryptage s tefransist, meɛna awal n ṣṣeḥ, chiffrement, déchiffrement. Ihi, agelhen-agi, iwumi yettwaxdem, i wakken ma tceggɛeḍ isefka, les données, ma tceggɛeḍ isefka, ad s-ternuḍ kra tisura, tisura mačči d tisura ur s-neddi tiwwura, lameɛna tisura meqqren n tɣellist, tɣellist sécurité, taɣellist tasenselkamt, sécurité informatique, tisura-agi, ma n-tesdukleḍ akked isefka-agi, ma tebɣiḍ ad n-tceggɛeḍ anda ur tesɛiḍ ara aṭas, ur tumineḍ ara aṭas, tugadeḍ wa k-yawin isefka-nni, ad k-ten-yaker, iwulem dakken ad n-terreḍ akkagi, ad tesqedceḍ algorithme i ugelhen, i wakken ad teffreḍ isefka-agi, ɣas ad ruḥen, ulac win ad ten-id-iɛeqlen d acu-ten. I awen-d-fkeɣ kan amedya, armi d tura akka ssefhameɣ-awen-d amek i texdem tkarḍa-agi irkel, lameɛna ur wen-d-nniɣ ara i wumi tenfeɛ. Ad wen-d-qqareɣ tella tkarḍa di tilifun, tella tkarḍa swayes ad d-tjebdem idrimen, ayɣer i neḥwaǧ tikarḍiwin-agi? Ihi, tikarḍiwin-agi i wumi nefɛent aṭas, aṭas i tɣellist-agi taliktṛunant neɣ tasenselkamt. C'est pour la sécurité informatique. D acu unamek-is? Deg umedya, ad d-ffɣeɣ tilifun ufus, ad ssiwleɣ i tmeddakelt neɣ umeddakel i sɛiɣ, ad ssiwleɣ. Ma ssiwleɣ, ihi ayen akk ad d-iniɣ, ad iruḥ deg yigenni, neɣ akka i d-nenna, ad iruḥ ar taska, antenne, gar tilifun-inu ar taska-nni, d awal ay iruḥen, d tayyugin, des ondes, d tayyugin ay iruḥen deg yigenni. Izmer ad yili wallal, ad d-ilqeḍ akk tayyugin-nni, ad ifhem akk ayen i d-nniɣ. Ihi, wakken win ay yilin, ɣas ay ad iqqar acu ad d-iniɣ, tayyugin-nni, xas ad iɛreḍ ad t-id-ilqeḍ, ur ifehhem ara d acu-tent, iwulem dakken takarḍa SIM-nni, ad tent-asen, ad tent-tbeddel irkelli, ad tesɛu tasarut n tɣellist, ad ternu awal-nni i ad d-iniɣ, akkagi, s ugelhen, s le chiffrement, le codage, le cryptage, ma tebɣam, ihi s ugelhen, ad tbeddel akk ameslay-nni i d-nniɣ, ad iruḥ, ɣas ma yella win i s-d-isqaṭɛen, ad t-id-iṭṭef wawal-nni-inu, ur t-ifehhem ara. Ihi, annect-agi d anwa i t-ixedmen? D takarḍa SIM-nni, mačči d tilifun. Tilifun ur yesɛi ara, ur tettamneḍ ara aṭas, aṭas tilifun i wakken akkagi, ad ibeddel irkelli awal-nni akk ad tceggɛeḍ. Ihi, d takarḍa SIM-nni i yesɛan, yewɛer akken ad tt-terẓeḍ kter n tilifun, yewɛer akken ad d-tekkseḍ tilɣa i tejmeɛ daxel-is, am usenduq, ilaq tasarut i ken ad t-id-teldiḍ, llant ihi daxel usenduq-agi, neɣ daxel ucerrun-agi, i llant tsura, qqaren-asent tisura n tɣellist tasenselkamt, acku am tsura, ilaq tasarut akken ad teldiḍ, daɣen akken ad tɣelqeḍ. Ihi awal akk ad d-iffɣen, ad iɛeddi s tkarḍa-agi SIM, tasarut-nni i t-iɣelqen, tesbeddel-as awal, akken ma iruḥ, ɣas ma ur tesɛiḍ ara tasarut-nni, ur tezmireḍ ara ad tt-id-teldiḍ, ad tfehmeḍ awal-nni i iruḥen akken arma d taska. D anwa ad ifehmen awal-nni i aceggeɛ akken i, ad d-mmeslayeɣ akken di tilifun, ay iruḥen arma d taska, ḥaca asefrak Télécom ad t-ifehmen, acku yesɛa tisura am nekkini, i wakken ad ixdem akken s-qqaren s tefransist déchiffrement, ou décryptage, neɣ i ugelhen, i wakken ad t-id-iɣer winna, ad t-id-ṭṭfen si tama nniḍen. Ihi tura ad wen-d-fkeɣ amedya n tkarḍa SIM. SIM, anamek-is s teglizit Subscriber Identity Module. Iwulem dakken ad teẓrem ma tesɛum takarḍa SIM, takarḍa-agi tetteddu akked tilifun-nwen. Ihi mačči d tilifun-nwen i icudden ar ɣur-wen akka am umeltaɣ, ameltaɣ n abonné. Asekraf n tilifun, asekraf n Télécom, akk amek i ken-issen, yessen-iken s tkarḍa-agi SIM. Teẓram dakken ma tesɛum tilifun, tzemrem ad tcuddem ar s asefrak neɣ ar wayeḍnin. Dagi di Fransa, tzemreḍ ad tiliḍ d ameltaɣ ɣer Orange, neɣ SFR, neɣ Bouygues, neɣ d wiyaḍnin. Ihi, yal abrid, ma tilim s asefrak Télécom, ad tesɛum takarḍa, netta wen-tt-id-iceggɛen. Takarḍa SIM, wa ara tceddem. Mačči d tilifun ad iqqim d yiwen, d winna kan. D acu kan, takarḍa tettbeddil ɛla ḥsab asefrak wa ɣer tellam. Ihi, takarḍa timagit, d nettat i icudden ar ɣur-wen, am akka mumelteɣ, icudden s asefrak Télécom. Ihi, ma tesɛum tilifun, tettmeslayem yis, dagi ttmeslayeɣ aṭas, aṭas ɣef tilifun ufus, ma tilim di berra neɣ ɣas deg uxxam. Ma tessawalem, ladɣa di berra, ma tettmeslayem, neɣ ma tebɣam ad tinigem ar internet, ayen akk ad tqedcem, ayen akk ad txedmem, ad iruḥ ar taska i wen-d-iqerben. Ma yella deg uxxam i tellam, tcuddem ɣer tebwaṭ-nni n wifi i yellan deg uxxam. Ma yella di berra tellam, taska, s taska n twalam dagi, uriɣ-t-id antenne, tcuddem ar taska i ken-id-iqerben, d nettat i icudden ar s asefrak Télécom. Sina, ad ken, mi ara d awal ad tmeslayem akked bnadem, d asefrak-agi n Télécom ad ken-iceggɛen, iceggɛen ayen d-teqqarem ar tilifun n win akked ad tmeslayem, neɣ ad ken-iceggeɛ ar internet. I takarḍa-agi SIM, dagi ferqeɣ-tent akked tilifun. Teẓram, takarḍa-agi tessekcmem daxel n tilifun. Ma ayɣer akka tferqeɣ, ferqeɣ-tent i wakken ad wen-d-sbegneɣ d akken tilifun yettmeslay akked takarḍa-agi SIM. Yettceggiɛ tanaḍt, une commande. I takarḍa-nni, ma teṭṭif ara tanaḍt, ur d-tettarra ara. Takarḍa-agi ur tettɣimi ara, mačči s yiman-is ad tceggeɛ akkagi, tiririt neɣ ad tseqsi tilifun. Tettarra-d kan i yiseqsiyen neɣ i tanaḍt i s-tceggeɛ tilifun. Tilifun ad tceggeɛ tanaḍt, qqaren-as APDU. Takarḍa-nni ad d-terr i tanaḍt-nni ad d-teṭṭef. Tura mebla ma sfehmeɣ-awen-d akk akka, iferdisen-agi akk yellan di tanaḍt-agi, ẓret kan d akken d alugen, mačči kan ad nceggeɛ akken tanaḍt akken i ɣ-ihwa. Iwulem akkenni ad neḍfer kra ilugan i wakken i takarḍa-agi SIM ad ten-tefhem. I daɣen takarḍa-nni SIM iwulem d akken ayen ad tceggeɛ tifhem tilifun. Annect-agi d ayen mu qqaren aneggaf n protocole. Iwulem d akken i tilifun akked takarḍa-agi ad ḍefren yiwen uneggaf akken ad msefhamen. Ihi, iwumi tenfeɛ tkarḍa-agi SIM? Ha nniɣ-awen-d tcudd ar di daxel, tettmeslay akked tilifun. Iwumi tenfeɛ? Ad awen-d-fkeɣ dagi amedya akken ad tfehmem. Ayɣer neḥwaǧ takarḍa SIM ad tili daxel n tilifun-nneɣ? Iniɣ-awen-d, atah deg umedya ameltaɣ ileḥḥu deg ubrid, ad ileḥḥu, ad d-yazki deg umkan deg wayeg tella taska, antenne, dɣa, ad iṭṭef tilifun-ines akken ad isiwel. Ẓret d akken ma qbel ma yessiwel, iwulem d akken asefrak-nni Télécom ad itebbet belli d ameltaɣ n tidet i tellam. Nniɣ-awen-d ameltaɣ, kenwi d ameltaɣ, tcuddem ar takarḍa-agi SIM. Daxel n tkarḍa-agi SIM acu yellan? Yella yiwen n wuṭṭun, qqaren-as IMSI. IMSI, International Mobile Subscriber Identity. Ihi, wagi d uṭṭun swayes tettwassnem s asefrak-agi Télécom. Yal abrid ma tesɛum takarḍa SIM, daxel-is yella wuṭṭun ur nettbeddil ara, daɣen d yiwen-is, d yiwen kan i, yal ameltaɣ yesɛa uṭṭun-ines yemxalaf ɣef wiyaḍ. Ihi, yal ameltaɣ yesɛa uṭṭun-is, uṭṭun IMSI-agi-ines weḥd-s. Anda i t-nḥerrez? Nḥerrez-it di tkarḍa-agi SIM. Daxel n tkarḍa-agi SIM i yella, mačči di tilifun. Ihi, yal abrid ma tceggɛem akka tebɣam ad tessiwlem, asefrak-nni Télécom, iwulem akken ad itebbet d akken i uṭṭun-agi IMSI d uṭṭun i yellan, yerna, akka, ad itebbet belli d ṣṣeḥ i yella. Ihi, amek i tetteddu liḥala? Amezwaru akk ma d-iḥḍer ad tessiwlem, ẓret d akken takarḍa-nni SIM ad tceggeɛ uṭṭun-nni-ines IMSI, ad tceggeɛ, ad tefk i tilifun. Tilifun ad t-iceggeɛ ar taska, dagi ad teẓram d tayyugin, d les ondes ay iruḥen. Umbeɛd taska-nni daɣen ad tceggeɛ s asefrak Télécom. Umbeɛd asefrak-agi Télécom yesɛa IMSI, uṭṭun n IMSI n yal ameltaɣ i yesɛa ar ɣur-s. Yesɛa dagi taffa n yisefka, taffa n yisefka ma tecfam, base de données. Di taffa n yisefka-agi yella uṭṭun n IMSI, akk imeltaɣen i yesɛa usefrak-agi. Yal uṭṭun IMSI yesɛa tasarut taselkamt-ines weḥd-s. Ihi yal uṭṭun IMSI yesɛa tasarut-ines. Tasarut-agi yessen-itt usefrak Télécom, daɣen tella daxel n tkarḍa-agi SIM, ur d-teffeɣ ara, neɣ am usenduq, ur d-yetteffeɣ ara wayen yellan daxel. I daxel-agi n tkarḍa, nefhem dakken yella umikruselkim daxel. Ihi yella wayen nezmer ad t-nselkem s daxel, ad t-nselḥu, imi d aselkim amecṭuḥ. Ihi akken awen-d-qqareɣ, takarḍa SIM-agi ad tceggeɛ uṭṭun imsi ar tilifun, uṭṭun-agi imsi ad t-iceggeɛ tilifun ar taska. Taska-agi ad tceggeɛ alamma d asefrak Télécom. Asefrak ad yaf daxel ṭṭifa n yisefka-agi, ad yaf uṭṭun imsi, uṭṭun imsi, ma yella d imsi i yellan d tidet ad t-yaf, yerna ad yaf tasarut-is akked-s i icudden ar ɣur-s, ar s uṭṭun-agi. Yal uṭṭun imsi, nniɣ-awen-d, yesɛa tasarut temxallaf daɣen. Ihi amek ara yexdem usefrak-agi akken ad itebbet d akken d tidet takarḍa-agi SIM d taḥeqqit neɣ n ṣṣeḥ, tidet? Ad iceggeɛ amḍan kan akka i s-d-ihwan, ad t-iceggeɛ, ad iceggeɛ ar taska, taska tceggeɛ ar tilifun, tilifun mačči nettat ad t-isqedcen, ad tceggeɛ ar takarḍa-agi SIM. Ma yaweḍ ar takarḍa-agi SIM, takarḍa-agi SIM tesɛa tasarut i s-ifka usefrak-agi Télécom. Tasarut-agi yellan di taffa n yisefka i yesɛa usefrak Télécom, tella, akken i wen-d-nniɣ, tasarut tasenselkamt kif kif, am tin i yesɛa netta, isers yiwet di tkarḍa-agi SIM. Ihi, amḍan-agi ma d-ilḥeq ar takarḍa-agi SIM, acu yexdem? Yesɛa algorithme neɣ axerzim, bon, aṭas i t-iqqaren algorithme tura, dɣa d imsidag i yextaren ad t-id-inin akka, ihi ad ten-ḍefreɣ, qqareɣ-as awerzim, meɛna, neɣ axerzim, d acu kan imi yal tarbaɛt-agi imsidag xtaren ad t-id-inin algorithme, d tidet, d wagi d awal-agi i yelḥan, ad neḍfer kan ihi am nitni. Ihi yella algorithme daxel-agi i iwgelhen, chiffrement, ad yeddem tasarut-agi, ad yeddem amḍan-agi, ad d-yefk yiwen n umḍan nniḍen, qqaren-as azmul, azmul signature, ad d-yefk azmul. Azmul-agi t-ifk i tilifun, s uneggafen n APDU i nwala yakan, sina tilifun-agi ad t-iceggeɛ d tayyugin deg igenni, azmul-agi ad t-iceggeɛ tayyugin deg igenni alamma d taska, taska-nni ad tceggeɛ alamma d asefrak Télécom. Asefrak Télécom d acu ara yexdem? Ad d-ijmeɛ azmul-agi, yeẓra acu n umḍan i iceggeɛ, yesɛa tasarut, ihi ad isdukkel algorithme-agi, s-yernu tasarut-agi tasenselkamt i umḍan-agi, ula d netta ad s-d-yefk azmul. Azmul-nni ad s-d-yefk, ad imuqel ma yella azmul i d-iṭṭef akked uzmul i d-isselkem netta weḥd-s, kif kif. Ma yella kif kif, ihi ad s-yini uṭṭun-agi imsi d uṭṭun n tidet, takarḍa-agi SIM d takarḍa n tidet, axaṭer ulac snat tkarḍiwin SIM ay yesɛun tasarut-agi. Ad s-yini ihi d taḥeqqit takarḍa-agi SIM, ihi akken i wen-d-nniɣ, takarḍa SIM, zdeffir n tkarḍa SIM, d anwa i yellan? D ameltaɣ, d kenwi. Ihi, imi takarḍa SIM-agi tella n tidet, ihi wa d kenwi, d ameltaɣ n tidet, sina ad wen-iserreḥ ad temmeslayem. Mi d-iḥḍer ad temmeslayem, ad tebdum awal, yani iserreḥ-iken, iserreḥ-awen usefrak-agi ad temmeslayem, imi takarḍa-agi SIM d taḥeqqit, tin n tidet yellan. Ihi ma tebdum ameslay, azul, amek telliḍ, deg umedya, tella daɣen tsarut nniḍen n tɣellist, tasarut tasenselkamt, daɣen-nni tayeḍnin, ad nesseqdec, daɣen-nni nezmer ad d-nini ad yesseqdec tkarḍa-agi SIM. Ayɣer? Akken i wen-d-nniɣ, ayen akk ad nessiwel, ayen akk ad nemmeslay, ad iruḥ deg igenni alamma d taska. Ma iruḥ deg igenni d tayyugin, izmer ad d-yili yiwen, amnaɣ, n attaquant, neɣ amehǧem, ad d-yas, s wallal, ad ilqeḍ akk ayen akken akk ad d-tinim, deg ubeḥri, deg igenni, ad t-ijmeɛ, ad t-yawi, ad t-ilqeḍ, ad iẓer d acu tettmeslayem. Dɣa deg umedya ma yella ameltaɣ-agi mačči kan d aselway, ɣas ma d bnadem kan, d amdan kan akka, menwala, iwulem ara akken ayen ad d-tinim, ayen ad d-temmeslayem, ad t-ilqeḍ akkagi umnaɣ neɣ amehǧem, ayen mu neqqar un attaquant. I wakken ur yettruḥu ara kan akkagi yiwen yellan ad t-id-ilqeḍ, ad iẓer acu tettmeslayem. Ihi, awalen akk ad d-tinim, ad ɛeddin daɣen di tkarḍa SIM, tella tsarut, yella algorithme, ad ten-ilqeḍ daɣen-nni, awal awal, ad ten-ibeddel irkel, syin ad ruḥen deg igenni, d imeslayen ulac win ad ten-ifehmen. Ad awḍen ar taska, si taska ad awḍen alamma d asefrak n Télécom, ya asefrak Télécom yesɛa daɣen tasarut nniḍen akked algorithme d winna daɣen i tesqedcem, i tesqedc tkarḍa SIM, d winna daɣen ay yesseqdec i wakken-nni abrid-agi ad d-issefsi imeslayen-agi ur nfehhem ara, i wakken ad ten-id-yerr s abrid, amek i llan deg wass amezwaru, i dɣa ad ten-id-yerr ar talɣa-nni tamezwarut, akka am tigi i d-uriɣ akka, azul, amek telliḍ? Awal-agi ad yaweḍ win umi ara yettceggam, neɣ ma yella d ayen ad tnadim, neɣ ad tinigem di internet, ad iruḥ akkagi daɣen, s uwgelhen, akken ur d-nniɣ chiffrement. Sina ad nessefsi, di chiffrement, ad nessefsi, di sefsi usefrak-agi Télécom, awalen-agi i d-tceggɛem. Amedya wis sin nezmer ad d-nefk amedya n tkarḍa n lbanka neɣ takarḍa, swayes ttxelliṣen. Teẓram d akken nesɛa timacinin, timacinin n yidrimen, d ixfawen i tzemrem ad teskecmem, tesɛa taqemmuct n yimeɣri-agi yenṭḍen ar ɣur-s, ad teskecmem takarḍa i wakken ad tjebdem idrimen. Tesɛam daɣen ixfawen n uxelleṣ, ad tsersem, yezmer d tilifun, neɣ takarḍa-agi n lbanka, ad tesqerbem ar s ixef-agi, i wakken ad txellṣem yis. Ihi yal abrid ma txellṣem s tkarḍa-agi ar s ixef-agi amegzu, intelligent, akken i wen-d-nniɣ, tellant, tzemrem ad tt-tkecmem daxel n yixef, takarḍa unali, ad tt-tkecmem daxel n yixef. Yezmer daɣen ad tt-tsersem kan, akkagi d tama yixef-agi amegzu, mebla ma teskecmem-tt ar daxel. Ihi takarḍa-agi tesɛa, akken i wen-d-nniɣ, acaṛun. Ma tettwalim wagi atah d, akken i s-neqqar, aferdis aliktrunan, nɛawen wagi, yella-d kan ma yella teskecmem-tt ar s ixef-agi n uxelleṣ, ixef amegzu-agi, ad s-yefk trisiti s ways ad telḥu. S ways ad telḥu tkarḍa-agi, imi tesɛa mikruselkim daxel, iwakken ad iddu, ad yesselḥu ihalen-is. Ma yella d takarḍa, ad tsersem kan akkagi sufella n yixef, mebla ma tekcem ar daxel, nniɣ-awen tella tasekka i s-izzin, ur tt-nettwali ara, i sdaxel n plastik-agi tella, yernu zeɛma ad nesɛu ticreḍt-agi, iwulem akken ad nefhem, d takarḍa mebla anali, nezmer ad tt-nesqerb kan akkagi s yixef-agi, ukan ad nxelleṣ s-is. Ihi, d acu nezmer ad d-nini dagi? Takarḍa-agi lbanka tesɛa acaṛun daxel uferdis aliktrunan. Ma ifat truḥem ad txellṣem s unali neɣ mebla anali, di yal abrid, ixef-agi iwulem d akken ad icudd ar internet. Ayɣer? Acku ad iseqsi lbanka-nni wa ɣer tcuddem kenwi, ad iseqsi aselkim aqeddac, serveur, aselkim aqeddac n lbanka-agi wa ɣer tettekkim, ad iwali ma tesɛam idrimen, i wakken ad d-ikkes idrimen, ad ixelleṣ tkarḍa-agi-nwen. Idrimen mačči di tkarḍa-agi llan, idrimen deg uselkim-agi aqeddac i yeẓran acḥal n yidrimen di lbanka i llan yidrimen. D acu kan, takarḍa-agi mi tt-nesseqdac, nesseqdac-itt i wakken si tama ayen akk ay iruḥen, akk ayen akk ay imeslayen akked lbanka-agi ad iruḥ s ugelhen, d uffir, acku tisura tisenselkamin atah dagi daxel ucerrun-agi. Wagi ata acerrun-agi ata akken d-qqareɣ dagi i yella. Wagi si tama nniḍen, takarḍa-agi, d nettat i d-iqqaren belli d kenwi ayagi yebɣan ad txellṣem. S wacu i nesɛa akkagi ttbut d akken d kenwi? Ma teẓram d akken yal abrid ma d-tbeddem akkagi ad txellṣem s tkarḍa-agi, yella wuṭṭun n rebɛa neɣ ukuẓ izwilen, Uṭṭun-agi d ayen mu neqqar tangalt PIN, code PIN, ad tt-id-tesbeddem, ad tt-id-tefkem, win ad ttbut d akken takarḍa-agi nwen. Acku ma tenniḍ-d takarḍa-agi inu, bɣiɣ ad xellṣeɣ, ihi d kenwi ay yettxelliṣen, ad tekksem idrimen si lbanka, seg idrimen i tesɛam i lbanka, mačči d wayeḍnin ayagi ad tt-isseqdacen. Ihi, ur zmireɣ ara ad wen-sfehmeɣ akk ttfaṣil akk amek i tetteddu liḥala dagi ma txellṣem akked lbanka. Ẓret kan ayen akk, alugan akk ara nesseqdec dagi, d ayen i yellan deg uneggaf-agi, protocole, deg uneggaf-agi meqqar n OMV i uxelleṣ. I ddmeɣ-d kan amedya, takarḍa, tebɣiḍ, yella bnadem, yella win seg-wen, yebɣa ad iruḥ s ixfawen-agi, ad iruḥ ar tmacint, seg wayeg ad d-ijbed idrimen. Tamacint n yidrimen, zemreɣ ad s-nini akkagi. Si tmacint-agi n yidrimen, teẓram dakken ad tessekcmem takarḍa n lbanka, ad tessekcmem daxel uqemmuc-agi, neɣ timeɣri-agi. I tamacint-agi ur teẓra ara d anwa i yellan sdeffir n tkarḍa-agi. Ahat d wayeḍnin i tt-yufan, neɣ yeddem-itt-id seg uxxam, neɣ yufa-tt deg ubrid teɣli-yawen, iruḥ ad tt-issexdem. Ihi ma ifat iruḥ d bnadem wayeḍnin i tt-yufan, ad iruḥ ad tt-isseqdec, neɣ ad iruḥ ad yebɣu ad ijbed idrimen yis, teẓram dakken tamacint-agi n yidrimen acu wen-d-teqqar? Teqqar-awen-d efk-d tangalt. Efk-d tangalt-inek. Tangalt-agi, tangalt code, neqqar-as tangalt PIN, PIN s teglizit, Personal Identification Number. Ihi tangalt-agi, iwulem d akken d uṭṭun uffir, ur tt-tcerkem ara akked wiyaḍ. Iwulem d akken ad tecfum fell-as, ad iqqim kan nwen. Ayɣer nwen weḥd-wen? Acku takarḍa-agi tcudd ar s idrimen i tesɛam di lbanka. Ma yella win yellan, tefkam-as tangalt-agi, tefkam-as uṭṭun-agi, win yellan ad iruḥ ad ijbed idrimen syes, yerna ad yesseqdec idrimen-nwen, ahat mebla ma teẓram. Ihi d annect-agi i igan tangalt-agi teffer daxel ucerrun n tkarḍa-agi n lbanka, ma tt-tesɛeddim akken ad tt-tkecmem akken deg imeɣri, acu ad wen-d-tini tmacint-agi n yidrimen? Meqbel ma wen-d-tefk idrimen, ad ttebbet d akken d kenwi ay sdeffir tkarḍa. Iwulem d akken, akken ad wen-d-qqareɣ, uṭṭun-agi neɣ tangalt-agi ur tt-tcerkem ara akked wiyaḍ. Iwulem akken ad teǧǧem d awal uffir-nwen weḥd-wen. Ihi, ma ken-id-testeqsi tmacint-agi, ad wen-d-tini efk-d tangalt-agi-inek, ad s-tefkeḍ tangalt-agi, tangalt-agi nniɣ-awen-d ukuẓ izwilen, rebɛa kan, ukuẓ n yizwilen kan i tesɛa, azwil, chiffre, ukuẓ izwilen, fkiɣ-d dagi amedya, yiwen, sin, kraḍ, ukuẓ. Ihi, ad s-tefkem tangalt-nni, deg umedya-m dagi, yiwen, sin, kraḍ, ukuẓ. Syin amek i txeddem tmacint? Tamacint-agi, mačči ar ɣur-s i llan, ɣas tcudd ar lbanka, anda llan yidrimen-nwen, mačči d nettat i yeẓran ma yella uṭṭun-agi neɣ tangalt-agi tṣeḥḥa. Ihi amek ad txeddem? Ad teṭṭef uṭṭun-agi s-tefkam neɣ tangalt-agi, ad tseqsi, ad tceggeɛ tanaḍt i tkarḍa-agi-nwen, anda truḥ, tettruḥu s acerrun neɣ s amikruselkim-agi yellan daxel, agi n tkarḍa-agi-nwen, ad tseqsi tanaḍt APDU-nni wen-d-nniɣ, aneggaf-nni APDU, yal abrid winna kan i yettmeslayen, s uneggaf-nni kan i yettmeslay akked tkarḍiwin-agi, ad s-d-iceggeɛ i tkarḍa-agi, ad s-yini, ttxil-m, ini-yi-d ma tangalt-agi neɣ uṭṭun-agi iṣeḥḥa. Nniɣ-awen-d acerrun-agi neɣ amikruselkim-agi neɣ takarḍa-agi tga am ṣṣenduq, tesɛa tisura tisenselkamin, tesɛa daɣen uṭṭun-agi, tangalt-agi i tjemmeɛ ar ɣur-s. I win i tt-id-iseqsan, am yixef-agi neɣ tamacint-agi, ad tt-id-tseqsi, ad tmuqel ma yella uṭṭun-agi i d-teṭṭef, i d-tceggeɛ tmacint, ma yella yemcuba ar win i tejmeɛ ar ɣur-s, win i teḥrez ar ɣur-s. Ihi ma yella amdan-agi d amdan n tidet, uṭṭun-agi iwulem d akken ad yili d uṭṭun n tidet yellan daxel n tkarḍa-agi. Ma yella daxel n tkarḍa, ad s-yini i yixef-agi neɣ i tmacint-agi, takarḍa-agi, ad s-tini i yixef-agi neɣ i tmacint-agi, ad s-tini, ok, d ayen n tidet, uṭṭun-agi dɣa yella. Ihi tamacint-nni ad s-tini, ihi amdan-agi d amdan n tidet, ihi mačči d akellex. Ihi ad s-d-fkeɣ idrimen, ad s-iniɣ acḥal n yidrimen i yebɣa ad d-ijbed, ad ten-id-fkeɣ. Ma yella tangalt-agi ur tṣeḥḥa ara, d anwa s-yinin ur tṣeḥḥa ara? D takarḍa-agi i nessekcem s imeɣri, d nettat ad s-yinin. Ad s-tini, awah, uṭṭun-agi ur t-ssineɣ ara nekkini, ihi mačči d, cukkeɣ ara d amdan, ur cukkeɣ ara amdan-agi ines tkarḍa-agi. Ihi akken teẓram, ma yella teccḍem di tengalt-agi neɣ deg uṭṭun-agi kraḍ iberdan, dɣa d ayenni, takarḍa-agi d ayen ad tɛekker, d ayen ur tezmirem ad tt-txedmem. Iwulem d akken ad tceggɛem i lbanka-nwen akken ad wen-d-tbeddel tayeḍnin. Ihi yettwaxdem wannect-a, akken i wen-d-nniɣ, tikti-agi tamezwarut tusa-d si Roland Moreno, tusa-d si Roland Moreno, ya nesseqdac-itt armi d ass-agi. Ad s-iniɣ kan ad isgunfu di talwit, imi i ɣ-iǧǧa acḥal iseggasen ayagi. Ihi, s wannect-agi, bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ d acu, amek i tetteddu takarḍa n lbanka, ayɣer neḥwaǧ takarḍa. Sfehmeɣ-awen-d iwumi neḥwaǧ takarḍa SIM di tilifun, atan sfehmeɣ-awen-d iwumi i teḥwiǧi takarḍa-agi n lbanka. Dɣa s wannect-agi tekfa temsirt-agi. Bɣiɣ kan ad wen-d-smektiɣ kra n wawalen i nesseqdec di temsirt-agi. Nniɣ-awen-d akken ameltaɣ, imeltaɣen, abonné, anamek-is abonné. Tasekka, titekwa, nemmeslay-d fell-asent, c'est antenne. Nniɣ-awen-d 8, 6, 12, 8, 16, 32 ibiten. Ihi wagad-agi ibiten d awal ur nelli ara teglizit, yeqqaren-as binary digit, ddmen sin-agi isekkilen, rnan-as aneggaru-agi, dɣa yeffeɣ-d bit, dɣa s tefransist ɛawden leqḍen-t-id, ssexdamen-t bit, i dɣa dagi, yal awal akken teẓram, iwulem d akken ad ten-id-nerr s tecṭaḥ ar teqbaylit, ur zmireɣ ad s-iniɣ bit neɣ as abit, abit, ibiten, Daɣen, zemreɣ ad wen-d-iniɣ d akken deg umawal n Imucaɣ, ufiɣ d akken abet, ibtan, c'est voyelle ar s Imucaɣ. Dagi d kan akka, gar tamawt kan akka i t-id-fkiɣ. Blocage, ma d-iniḍ takerḍa tɛekkel, ad tebloki. Aɛekkel-agi neqqar-it nekkni s teqbaylit. Imucaɣ qqaren akyaf, kif, on travaille être gêné dans ses mouvements, bloqué. Nemmeslay-d ɣef agatwan, neɣ tameẓla tagatwant. Agatwan d awal i ufiɣ deg umawal n Dda Lmulud, yeqqar agatu câble. Ufiɣ daɣen s icelḥiyen izilem, izelman. Acu jemɛeɣ kan, qqareɣ kan agatu, ma ifat akka câblé, adjectif, rriɣ tagatwan. Ihi, newwi-d awal ɣef carte à puce, smart card, nniɣ-awen takarḍa tamegzut, neɣ takarḍa s ucerrun, m ucerrun, neɣ umikru mnenniḍ, la, wigad-agi akk d inamek-nni akk i nezmer ad nesseqdec. Nniɣ-awen d akken chiffrement, qqaren-as daɣen s tefransist cryptage, encryption s teglizit, awgelhen, awgelhen-agi mačči d awal, awgelhen ufiɣ-t ar s Imucaɣ. Ihi ad d-nawi fell-as crypté-agi. Circuit, amnenniḍ, ayen yenḍen, imnenniḍen, ufiɣ daɣen deg umawal n Dda Lmulud. Code, seg Imucaɣ qqaren-as tangalt. Tangalt-agi, un code, c'est une parole qui a un sens caché, tangalin, d sett s tengel. Dɣa awal-agi n code, codé, ngel, s tengel, d Imucaɣ i t-iqqaren. Crypté, neɣ chiffré, to encrypt, ugelhen, awal-agi ẓriɣ d akken yeẓẓay, d acu kan, yal abrid, Smenyafeɣ ad d-awiɣ awalen yellan di tutlayin timaziɣin, xir ma snulfaɣ-d, xir ma wwiɣ-t-id d awal d amaynut, akken ur d-nesseqdac ara aṭas n wawalen imaynuten. Ihi, ɣas akken xedmeɣ-as dagi itri, amzun d akken d awal i d-snulfaɣ, ur t-id-snulfaɣ ara, yusa-d seg wawal ugelhen, awgelhen. Awgelhen d acu-t? Procédé particulier servant à faire parvenir un message secret, verbal ou écrit, sans que le porteur ne puisse le comprendre. Ihi awal-agi, d ayen umi qqaren chiffré, crypté, encrypt. Segmi awal ugelhen, yusa-d seg wawal-agi, amyag-agi ugelhen, yusa-d seg wawal awgelhan, Imucaɣ, ma twaliḍ, anamek-agi, iban d akken d awal-agi yessefhamen d akken d awgelhan, d chiffré, chiffrement. Cryptographie, awgelhan, kif kif, yusa-d seg wawal-agi Imucaɣ. Tura teẓram d akken données, asefku, isefka, d awal i tessnem. Newwi-d ɣef iferdisen, iferdisen d awal yellan di tusnakt, élément, aferdis. Gestionnaire, asefrak, isefraken, d wigad sefrek, gérer, deg umawal n Dda Lmulud. Asenselkimt, asenselkimt, asenselkam, nniɣ-awen-d tasarut tasenselkamt. Daɣen, newwi-d akkagi s temɣawla ɣef wawal-agi logique, tameẓla. Mačči d awal i d-snulfaɣ, ufiɣ-t deg umawal, ufiɣ-t deg umawal n Dda Lmulud akked deg umawal n tusnakt, timeẓliwin, dɣa d awal i d-wwiɣ, leqḍeɣ-t-id sɣur-sen. Logique câblée, d anect-agi i d-nemmeslay dagi yakan, tameẓla tagatwant. Nniɣ-awen-d d ayen i ad txiḍeḍ ɣef yiwen-is kan di tkarḍa, ur nettɛawad ara. Amahil ma tebḍeḍ ɣef yiwen-is ur tettɛawadeḍ ara. Mémoire, takatut, tacfawit, ad wen-ihwa awal, i wen-ihwa nesqedec-itt. Microprocesseur, amikruskar, newwi-d awal fell-as. Nniɣ-awen-d, tasfift tamagnut neɣ n ddkir. Ihi, wagi d awal n Meḥrzi, daɣen n ddkir d awal imaziɣen, imi yella di teqbaylit, tella s imẓabiyen. Ufiɣ-t daɣen, Mass Cemmin, addkir arẓi, addkir aẓri, magnétisé s ddkir. Microcircuit, wigad-agi akk amikru nniḍen ad nemmeslay-d fell-asen, aselkim, askar, aneggaf, protocole, acerrun, aṭas i d-newwi awal fell-as. Taɣellist tasenselkamt daɣen-i, anagraw, nenna-d daɣen-i anagraw n wammud, anagraw système d'exploitation, ixef, ixfawen, wigad-agi akk ayen meqqaren terminaux intelligents, terminal à contact sans contact, nniɣ-awen daɣen ixef s unali, ixef daɣen mebla anali. S wanect-agi, bɣiɣ kan ad kfuɣ tamsirt-agi s usnemmer n kra n yemdanen. Ẓret d akken tamsirt-agi ɣas d tamecṭuḥt, d ayen i sɣareɣ di leknam s wazal-is, Yesɛa lxaṭer s waṭas n tilɣa i d-ttakeɣ. Ihi tilɣa-agi i d-fkiɣ, aṭas i d-iɛawnen deg-s. Meslayeɣ-awen-d ɣef Michel Hugon, netta i d argaz amezwaru yeskecmen-d amikruselkim daxel n tkarḍa. D amdan akked i meslayeɣ di 2016, nniɣ-awen di 2021 meskin yemmut. Ad isgunfu di talwit. I dɣa rniɣ dagi yiwen n tira s ifassen-is i wayen akk i yi-d-iceggeɛ akken i wakken ad snerniɣ tamsirt-nni dɣa ɣef tikarḍiwin-agi ucerrud. Dɣa yura-yi-d dagi, à Samia Bouzefran, par souci de la vérité et pour la prospérité. Tanemmirt-is, ɣas akken yeǧǧa-yaneɣ ass-agi. Tanemmirt daɣen i Roland Moreno, tagi daɣen d tawlaft i d-ṭṭfeɣ yid-s di 2010, ɣas akken kan d udem-is kan i d-fkiɣ dagi. Rniɣ-d ula d awal, d izen i d-iceggeɛ di yunyu 2010. Yenna-yi-d: Je suis plein d'admiration pour la qualité du cours que vous dispensez au CNAM. Il est rarissime pour moi de trouver une somme à ce point dans le mille complète. Donc, kkseɣ-d kan akka kra, bon, ur d-fkiɣ ara akk ayen i d-yenna. Bɣiɣ kan daɣen ad s-iniɣ tanemmirt, ɣas akken ula d netta iruḥ di 2012, ihi ad s-iniɣ sgunfu di talwit ula d keččini. I tanemmirt i wayen akk i d-tefkiḍ. Amdan aneggaru mazal-it yettɛici yid-neɣ. Di teɣzi n tudert-is, isem-is Pierre Paradinas, professeur émérite titulaire de la chaire système embarqué di le CNAM, yid-s, akked-s si 2003 i lemdeɣ yid-s ayen akk yeɛnan tikarḍiwin-agi ucerru neɣ tikarḍiwin-agi timegza. D netta yid-s i lemdeɣ ayen akk yeɛnan annar-agi akked tkarḍiwin. I yid-s daɣen i nessuli adlis di 2013, deg wayeg i nura kra yeḥricen, yerna neɛreḍ-d kra imusnawen deg uḥric-agi, ɛawnen-aɣ-d daɣen di tira deg udlis-agi. Tanemmirt-is, tanemmirt i wagad-agi i d-nniɣ, tanemmirt daɣen wagad akk i d-yettɛawanen sya u sya. I wigad, ma iniɣ tanemmirt tameqqrant, d imsidag. Acku ayen akka akk i sseqdaceɣ, ayen akka akk i d-ilulen deg umawal-agi n tsenselkimt, mebla nitni, awalen-agi akk ur sɛun ara tudert, ur sɛun ara azal, ur tteddun ara. Tira qqimen kan deg udlis-agi, ad mmten. Tanemmirt-nsen, tanemmirt i leqdic-nsen, tanemmirt i wayen akk i d-rennun ula d nutni deg wallalen-agi irkelli isenselkamen i wakken ad tili teqbaylit-nneɣ.